Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Tóile aijjar video maze añára saiyum de daily life maze use ódde endilla añára sóbi loire kessú añára vocabulary re saiyum. Buzíte asán óibo, añára ekkuwar sentence loi saiyum. Tóile sai number 1 añárar de, mani ibá uggwá goir zibá tuwanor doriya, búsalor doriya. Ibáre ki hoó? Tsunami en hoó. Tsunami en hoilé a huge wave caused by an underwater earthquake. Zibá earthquake ó, zibá búsal ó, e búsalor zoriya zibá uggwá goir ó fanir maze, ibáre hoó, ibáre tsunami en hoó. Tóile example sai, the tsunami came after the earthquake. The tsunami came, e tsunami ibá aiccé, goir ibá aiccé, after the earthquake, kiyónor zoriya, mani ki baade, after the earthquake. E earthquake or baade tsunami ibá aiccé, e búsal baade tsunami ibá aiccé en hoódde. E goir ibá aiccé en hoódde. Tóile goir ibá beca beci hóraf óiye, iín doriyar zagar maze dahá za, doriyar hañsar maze. Tóile the city was damaged by a tsunami. The city was damaged. E town nanore damage gorí félaiye, luksán gorí félaiye by a tsunami. Uggwá goiror zoriya. Ze goir uggwá niki tuwanot giya búsalor zoriya óiye. Tóile tsunami en hoilé goir zibá fanir maze tuwanot mani búsal óde, búsalor zoriya ó. Ibáre hoó. Tóile añára short gorí uggwá video sai tsunami hoóde ibá ki. Onora soón. Hondilla goir. Mani doriyar maze honó kessú táile iyanore ekkuwar dóngco gorí félaibo. Ibáre hoóde tsunami. Goirore hoó. Onora soón hondilla hótara jinis ibá. Beca beci hótara, ekkuware dóngco gorí félaibo agagura. Tóile yar for añára next word ore sai. Next word ibá hondilla hoilé cíkkailla uggwá fata maze uggwá gura gura fúra, fani fúra táke de dekkón onora, ibáre hoó. Ibáre ki hoó? Dew. Dew, a small drop of water on grass. Zibá grass kéror maze, fatar maze gura gura fúra táke, fanir fúra, cíkkailla binná sóre dahá za. E fúra ibáre hoó. Example sai, my shoes got wet from the dew. Añár zuta bizi giyé goi, mani ki gura gura fani fúra loire. Gura gura fani fúra loire añár zuta bizi giyé goi. Dew en hoilé gura gura fani fúra, onora fatar maze dekódde, e endilla ya. Endilla grass or maze, fatar maze táke, binná sóre otóba házinnar time maze dahá za, cíkkailla time ot. Tóile sai, the air is cold and there is dew on the plants. The air is cold, boiyar thánda, and there is dew on the plant. Gasor maze gura gura fanir fúra en hoódde. Tóile dew mani óilde gura gura fanir fúra zibá plant or maze, endilla gasor maze, kéror maze, fatar maze fore, binnar time ot, házinnar time ot dahá za de ibáre hoó. Tóile añára short gorí uggwá video sai hondilla fanir fúra ibá. Onora soón, ere hodún kéror fatar maze gura gura fanir fúra dekkón ya, ibáre ki hoó? Dew. Dew. Beca beci házot aibó word in. Hámaká dinne din házot aibó de héçer bútottún. Mone goró tuáñttú honó ki fusárle, e fanir fúra ibáre ki hoó? Tuñí etor maze water hoi no faribá. Ibáre ki hoó? Dew hoó foribó. Next word óilde, ibá óilde lightning. Lightning en hoilé añárar hotár maze bijili mara en hoó. Zoro tuan óile uggwá bijili no mariya ibáre hoó. A flash of light during a storm. Mani uggwá zoro tuan óile uggwá zibá uggwá bijili mariya, e bijili mara de ibáre hoó. Añára video sailé cúndor buzí faijjum, añára age sentence sai. Example sai. Example mane hoódde, I saw lightning in the sky last night. I saw lightning in the sky. Añí asmanor maze bijili maredde dekkí last night. Hoótte, goto raitta asmanor maze bijili maredde dekkí en hoódde. Tóile lightning mani óilde ki mara? Bijili maron ibáre hoó. Tóile yar for añára next word sai. Don't go outside. Baáre no zaiyó. When there is lightning. Zeéñtte héçe ki bijili mare. Don't go outside when there is lightning. Baáre no zaiyó zeéñtte héçe bijili mare. Tóile lightning mani óilde bijili mare, zoro tuan óibar somot zibá bijili mare ibáre hoó de. Tóile añára uggwá short gorí ore video sailé añára clear gorí buzí farim aró hondilla gorí mare de ibá. Onora soón, tóile mani zoro tuan óile uggwá bijili no mariya, raitta dahá za de. Tóile ibáre hoó lightning. Ibáre ki hoó? Lightning. Acá gorí buzí faijjó buli ore.